lali sing ajak embok. Men ke embok raga takonang aé. Sadar lah. Bruh. Wéh, cing lah embok jegég sing orang-orang. Men jauh saya takon. Dong. Lemak nih, dong, dong, mama. Lumayan nih. Dong, dong, dong. Dong, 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 dong. Tak dulu. Tak dulu. Sik, dua, telu, empat, lima, enam. Enam nih, enam. Raga sik. Cing sik. Raga sik. Cing sik. Raga sik. Cing sik. Oh, pedem telu. Sik, dua, telu. Eh, wah, kadi moné raga mana? Déwa angka ngedum nih, yuk. Ulang, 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 yuk. Ulang kéngkén. Nah, ini nah. Raga sik, ci sik, raga win sik, ci win sik, raga win sik, ci win sik. Oh, patuh telu-telu. Bruh. Oh, ini kan pas nih telu. Déwa angka ngedum nih. Ini telu. Sini, sini kéné, Déwa. Pas kok. Ayo, sini, sini kéné. Ah, pokoknya tuh rebut aja dua nih tuh. Cengaya penasaran kan. Tuh nih, belum telu. Déwa, betul, yuk. Wéh, apa ya tengah ajak dua nih? Sama lupa sing nyak rata tuh ajak Déwa. Gua pedem telu. Kan, udah man pesennya ya. Mana? Wah, ngedum pes nguning sing bisa. Ini caranya apa? Ini pembagian adil dan benar nih. Bruh. Caranya sih. Oh. Oh. Ini sih. Sik. Agak sih. Sik. Terus sik. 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 Agak sik. Oh, kan pas mana? Oh, aja. Tuh, baru benar ada anak. Dua. Dua. Dua, kan punya pada dua-dua nih. Oh. Baru benar ada anak. Masa udah tuh nih tuh peterahin. Oh, sama. Makasih, Bro. Makasih, Bro. Nah, nah. Makasih, Bro, nah. Oh, tuh. Ketemu lu, nah. Nah, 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 Bro. Urusan. Nah, yuk. Nah, nah. Oh, tuh mar ada. Ini merade, Déwa apa? Bruh. Yeh, adi iya mana? Kan raga nih nuduk. Iya aja. Nah, kepok, weh. Weh, weh, weh. Opo, opo. Wah, lumayan, mah, 7.000. Udah belum. Bandit.